Aigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo Chingia wana mwancho muligereri wegetaseni kya Ndizi TV na bwansu bwo Gusii ekero genderete ko bwate miroberi yonsi yegetaseni kya Ndizi TV na ne chingia ekero ngo kwarga ni aso muroberi obwo Okomenya Okuya muroberi bono ko gochira kera rituko rya Jumatano ucha kense munene sugo ika chinsebere ekero to kumirana n'abanyagitari ko rwa chinsemo ero twakwanira igore ya maroire na boigo emechando eyo echandete emibere ya mwanyabanto na ritko rero ni mbwato mageni gase studio oyontagete to chiko kwanira igoro yo buroire bwa Amoeba no buroira abange baba manyete korende nigo arachi gutumanyia mange kubwatikana igo atomanyinki yakoreto buroiro boiga inchi byorokera limbiri bye kero montaro rira bwente gutarira senyagitari iratumanyina bino barabu banyagitari na kibakori ngoria na boigo na kibakori obo wene na mono nachi gutumanyia chinchera cyo wetanga kurwa sokonyora oburoiro boiga bwa Amoeba igo no mwancho murigere ringo kwariganya obe kugusangana intwe ikomerio ekero ngo kunyorione na bakugendera gotonyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube ni gora tunyari wetra Ndizi TV News na bogo twetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito otobwati wetra www.ndizitv.or.ke nyara wana onainde kero bwate libo lirinderi yonsi kubwatikana n'uburoire gosomo chandori otaite kumanya mono na bogo tuma ujumbenge ase oseribo liriao ase nambera ase screen yao gawo erie kero tokumira n'abanyagitari abaiga baba bakotomanya gosekoiraneria amabori ayo na intutomanya amange erio tomanya chinchira cyo wetanga na boigo Okomenya buyake bochenu ono mwancho mulingo kwariganya obe kugusangana ntwe ko mairo rietariane Evelyn Osero karibu sana daktari. Asante sana. Nabo kumanya mwancho muligereria rietariao naso korwa mwancho muligereria njengoro ku Cyrus Ochoi ankuru nyagitari anene ya Kisii tokonyoga Kisii teaching and referral KTRH abunongo korenderemo nande nondo munyagitari karibu sana se studio yetu rero. Asante sana. Daktari twarore chinga chinyinge amuna mwanya bantu tobenyeteiga amaroire na mangaroro michando ne mengere ya eyoyo na inde ire no nabantu abangi bagusiria magimabo na ritko rero nde to kwanira oburoire bwa Amoeba abantu abangi siko gari ngo igubare Amoeba korende mama iti Amoeba ye mburoire kyobo na kiboko rero ritko rero nde to bono unayo munyagitari obwato bomanyase amangana ya igahi ya amaroire na boige michando nde to manyo mwancho murigeri Amoeba mburoire kyobo Amoeba no buroire bwa chandire abantu abange nando buroire mo no bwo affect enda negento gekore to buroire obo chinjanjiro chinyinge lakini egento giko boreta kebubwate negento to koroka parasite ne parasite ye korokunga Amoeba histolytica nere korete buroire bokor kwa Amoeba ose na botora buruke amoebiasis but egento gekoboreta gekorokunga parasite ekorokwento Amoeba histolytica parasite eko mono egotia affect enda we have the small intestine as egoji haba and then yama ucha go reto bobe esenda no bobe kele buroire bwa soire ngo affect buro mondo se chinja chinyinga nande rende bwa maya koreta ebimanyirerio mbiro kumanyanga buroire obo mburo biyo bwata muna woni ga tutaragendera daktari ase bimanyirerio wakwanire muna oburoire obwo bokoretu ne parasite yere kenyinyi bakukane kenyinyi parasite na benge kenyinyi kero kende abinto binde mbirororo bikoirera parasite yatoka so mubere acha koirera omuntu onyora Amoeba ebinto buna chindagire chigatokori amache bintu binebyo kere mono na kinare to kwanda gukwana igore ya chi mode of transmission gose na kiyo muntu konyore ngwetera njira kiyo konyore kenyinyeke ente getanga ni mete uriro gotoka rasime kenyinyike po kwanza no buriro bogocha guikira omuntu bosoenda rasima kwarire ndagera gete bwate buchafu etasibiri buya contaminated gosa mache bono mono ebogwetera buriro bogwetera sa mache gose ndagera
Gusii chi services na kinda chiro ke wono for example some objects chire contaminated Gusii kero na boko nyora monto gwatari gango kwani mbwate that contamination. Yes. And then in the process kwale konyora ndo bwate bandogari then you get kwanyole that contamination. Yes. So in the process kwalire egero buriro bwa soirenda. Imbo tofauti kiera ororake asuburire bwa amoeba na typhoid. Amoeba is a parasitic infection. Kenyinyi go cause amoeba ikere tofauti ne kenyinyi go cause typhoid. Amoeba eko caused by a parasite. Na typhoid is a bacteria. But both of them okoranga ngotu ajire manifestation yere ekoriko similar. Buriro boigambo bwate no mwana muke usembu bwate age limit y'abantu bari bokoria. Buriro bombu bwati mburigo bagwa. No burwire bukori muntu nde bwensi. Ebo monene ebo moke ebo musacha ebo mukungu ebo burwire bwe kwa jumla do normally yokoranga abana immunity nere babwate strong ake. So based on chi study to akolire okonyoranga mono abantu bako affected na abantu abanane. But also a good percentage currently yachake working a prevalence ya amoeba ya very iguru sabana abake asenga inchurende kero bari school wali binte binge mbali ko bwari this hygiene. Yeah, sure. Kwanyoranga nkobonyora bari barabange bona abana bange mbali nkonyolore nga mbali ko bwati amashalti alia akiafya. Kwanya bononga transmission yoro ko enana ere bwango ere nande igoro ko bw'abantu abanana. Wakonera igoro y'ekindagera gusobo cyabwa se kindagera gusamache na bwana ne bukwirira parasite yacho umuntu onyora uburere bwa amoeba. Iranyora rende yetokoroka food poisoning. Indagera yaberira sege kegetambe gose nebwate some germs gete gose poison. Ero ni rero montanya ore oburero bwiga. Nawe ko twara that food poisoning whatever yani ubo chafu. Normally endo ko food poisoning yoko nyabo chafu mboro bonge bole sindagera yabeta ya just gobe gose yabeta handled with some dirty what but onye parasite yete yese ndagereri still te go cause Amoeba histolica. So amoeba go soae so mobero pake ko sative agent yeri akoraki ebo iyo ko Amoeba histolica onye te iyo burero mboko karbon to abeto gukwanere binte byane nibikoirero umuntu onyoro buriro bwiga bwa amoeba. Bono tutende tosase bimanyerere gose byorokererio signs and symptoms. Kiriya kero umuntu achakire koigu gose nende kumuruma gose n'umutuko mwati kero kende o outarire nyagetari ari ngoryo gose nabwato burero bwa amoeba. Igo bono ebyorokererio gose bimanyerero mbiri bibiri orakwanire bikorete no burero. Bemona ebyorokererio bya amoeba binge nande bigo vari kuringana no burere mboro tokoroka bore mild no bore chronic but bono general yani bimanyere bya general birenga yente getangani ngonyoro umuntu abwate umutu ngomwatio abwate headache ekoba kambandi na liberera fever konyoro bwate liberera no mutu ore abnormal some mild or acute and then konyoro nga endango koromere Torura abdominal cramps. Ukoroma ya end up ko nda saiga. Nsa nabo ekonda kucha gosa. No gosa okugosa wise kero gosa ire. Nabo no ena yo notice a difference. Se very keen kero bakwende haja. Okonyanga se chafwe konyoranga na bibwate entukenda mamiga mucus sometimes with blood stains sometimes watery so bibi korete bimanyelinga egente kana bakira ko amoeba. Say another one abakonyoranga incorusio weight
within a short time nabo konya kwa lose weight ukonyora nga kwarenge no na bo kwegunga amana chikiro cyane cyake alafu nkonyora nga no ene appetite agenda kero ke appetite Gusii yani ukugani gukuragira ngo tuliko konyora nga tuliko gani kuragira kawaida muna wakabire at the same time nabugoja konyora ya kosi gento ore nausea ugate no ore nauseated yani ogo feel like vomiting but tuliko vomit yani mo yo usaregeterioka bono gukora chisaini hecho nabo kumayanga possibly na wera usakoba na aje kwaba ko kwanire kero umuntu ngo kwanire goro yokorumwa enda nsaiga nabo igoko genda aja enkunyarikanira onyoro umuntu nabo ore buya nutete kwenda ajeria enene lakini chinsa chirio utete kwenda naryo konyoro korumu nsaigenda mono ineke nake kyorokerero kya Amoeba na nkera nabo gekoba in one way or another because ndobwata Mario aroirande of course akori kufika na Amoeba that's why waje twanyorire ngano gwate chi science koli ko ba correlated twataka gukora uchunguzi so gutomela to differentiate to rule out to manga is it Amoeba gose nande kurembora obonde kyarango twarare chi signs and symptoms chiko ba correlated Mwana daktari mwancho muri nogenderete ko iguni gotogenderete gukwanira igoro yoburoire bwa Amoeba daktari oberega gutumanyia ninki gekoreto burire bwiga asumubiro mwanya bantu